Ah, che sta studiando? Io dici che stia studiando. Non si sta parlando la vaca. Di verrà. E come si chiama Murtiano? Che senso? Murtia, che senso? Murtia che María, ¿qué hostia tienes? Hello. Ya, mañana voy a ir a comer. He pensado, ¿cuál? ¿Qué trabajar en la primaria y tener pendiente? No. Ya, no puedes probar pendiente aquí. Aquí ya no está. Mañana voy a una y Tomá, en tus manos estamos. Y me parece que voy a tener que claro, no pasa nada. Me parecería como un poco
¿Qué tal la foto? Español. O sea, no está que sea
línea. ¿Va a ligar? Pues va a ligar de drum hacia adelante. Sí, ahí va a poner. ¿Y dónde vives?